ライブ配信が始まった瞬間、画面越しでもわかるような空気の違いがあった。乃木坂46の配信の中で、その日の MC を担当していたメンバーは、最初の一言を発するまでの間の取り方だけで、場の空気を完全に自分のものにしていた。何かを準備していたわけではない。ただそこにいるだけで、画面の前にいる人たちを自然に引き寄せる何かを持っていた。乃木坂46はデビューから長い年月をかけて、数多くのメンバーがグループの顔として活動してきた。握手会、全国ツアー、テレビ出演、看板組、そのすべてを通じて、各メンバーはそれぞれの形で場数を踏んできた。経験の量だけを見れば、グループ全体としての蓄積は膨大なものがある。それでもなお、同じ場に立った時、MC 能力という点ではっきりとした差が見えることがある。ファンの間でしばしば話題になるのは、誰が仕切るかによって配信の空気が変わるという感覚だ。笑いの取り方、会話の間の使い方、予期しない展開が起きた時の対応、そのどれをとっても積み上げてきたものがにじみ出る瞬間がある。その日の配信で MC を担っていたメンバーは、場が少し止まりかけた時にすぐ動き、他のメンバーが話しやすい状況を作り、自分が前に出るべき場面と引くべき場面を無意識のように見極めていた。乃木坂46の歴史の中で、バラエティやトーク番組を通じて MC スキルを評価されてきたメンバーは複数存在。かつては白石麻衣や齋藤飛鳥がグループの顔として対外的な場に多く出てきた。現在の乃木坂46においても、井上和や遠藤さくらといったメンバーがバラエティ出演や看板組を通じて経験を積んでいる。それぞれが異なるタイプの存在感を持ちながらグループの幅を支えてきた。配信という場はテレビとは異なる。台本がなく、カメラ割りもなく、進行の助けになる演出もない。あるのはメンバーと視聴者と流れていく時間だけだ。その状況でどれだけ自然にいられるか、どれだけ場を動かせるかは、その人が持っている何かによって決まる。配信を最後まで見た人たちの間では、特定のメンバーのしきりに触れるコメントが多く残された。驚きを表すものもあれば、以前から分かっていたという声もあった。グループの中での序列や知名度とは別のところで、その日の配信は一つの才能を静かに映し出していた。乃木坂46というグループには、表に出る機会の多いメンバーもいれば、まだ十分に知られていない側面を持つメンバーもいる。配信という形式は、そのどちらにも等しくスペースを与える。ふとした瞬間に画面の前にいる人たちが何かに気づく。その日もそういう瞬間があった。Okay, so I will be honest. When I first saw this clip, I rewound it twice. Not because it was shock, because I was not sure what I'd actually seen. There's this specific kind of moment that only happens on variety shows. It's not scripted, it's not a performance, it's not just it's not just performance, it's not an accident either. It lies in this very middle space where the camera catches something that probably was not meant to be caught. That's what happened here. And what makes it interesting to me is not the moment itself, it's what the moment reveals about Taniguchi Aki and where she is at right now inside this group. Watch how she reacts. That's the thing I keep coming back to, because the instinct in that split second, the way her body moves before her brain calls up, tells you something that a thunder carefully shot music video sense could not. She is still figuring out how to exist in front of a camera without being completely in control of herself. And that's not a criticism, that's actually
what makes her compelling to watch. Sakurosaka members who have been around for a while, they have developed the fluency. They know how to be natural on camera in a way that's actually highly practiced. New members, especially third generation members who joined more recently, have not fully built that yet. You can see the seam, you can see the processing happening in real time with Aki, especially you see it in her face before she even opened mouth. What whether the specific moment is completely out like the title say. Honestly, I do not know. I think that framing is part of the joke, part of why people share it, but underneath the joke there's a real human moment, someone being coach of God, someone not quite ready. That part I keep thinking about.